Haih gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie Njoux yie bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie Njoux yie bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Zuqc zoux nyei mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih orqc. Ih muonz se benx zuqc naaiv leiz-baaix hmz mv muonz, se janx nyei nor 27 nyeic hlaax orqc, 2026. Duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Ninh nor ih muonz mbuo nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh naaiv gorngv taux kaux Ziouv nyei leiz-latc, se yiem wuov Singx Nzung Sou naaiv gorngv taux Ziouv nyei leiz-latc camv nyei. Ninh nor ih muonz dangh wuov Zanc Fin fin-saeng orqc dorh Ging-Sou nor longc hnyouv haic orqc. Mienh muoz tov jienv tengx meih mbuo, tov meih mbuo tengx jienv chia sẻ fai fungx benx dieh dauh fai nor wuov share bun dieh dauh oc. Ninh nor taux jienv muangx. Yie nor yie buatc maaih deix nor, yie ninh mbuo ganh mv baac muangx maiv ninh mbuo share bun yie nyei, yie haih longx hnyouv haic oc. Maaih mienh corc share bun yie, yie cuotv naaiv mv baac ninh mbuo ziouc share bun yie nyei, gengh haih longx hnyouv nyei oc. Share dauh i dauh jangx jienv share bun yie. Mbuo duqv ninh mbuo share bun yie, bun yie hiuv fai ninh mbuo share fai ninh mbuo ganh ba'laqc share camv nor share taux yie daaih fai mv baac gengh laengz zingh oc. Dongh mv gaengh share deix fai mv gaengh chia sẻ deix tengx jienv chia sẻ. Hnangv nor wuov fin-saeng, mbuo i dauh fin-saeng, ga'naaiv fin-saeng longx nyei fai? Gorngv waac ziex deix mienh muoz yaac jiu tong deix oc. Se longx nyei oc, a'hneiv haic duqv buangh ih hnoi liuz, laengz zingh Tin-Hungh oc. Nduov wuov, mv deix ih hnoi se aengx gauh siouv deix, mv nangc juangv gauh ga'yiem deix yiem bung. Mv baac jiex mingh naaiv se dongh mienh gox deix baan nyei baengc naaiv daaih maaih nyei lorqc, mv baac jiex mingh sing se pou-tong nor, siang nyei naaiv se mv maaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc oc. Ih hnoi haiz fin-saeng nyei qiex yaauc aqv. Ih hnoi fin-saeng cuotv wuov muonz wuov, fin-saeng cuotv liuz fin-saeng hopv haic, muangx dienx taaih nyei mienh haiz nduov wuov za'gengh nzauh taux fin-saeng naaiv nduov, mbuox daaih wuov nduov gorngv waac daaih gorngv heuc fin-saeng hnangv nor zoux haaix nyungc ndie hopv lorz haaix nor, yie zungv gorngv hnamv jienv oix zorqv deix dauh nyei waac cuotv naaiv dienx taaih bun mienh haih zuotc duqv deix daaih hopv fai, daaih qiex longx fai oix butv haaix mienh. Hiuv duqv fin-saeng duqv zoux nyei fai? Yie hopv ganh nyungc ndie nyei mv baac ninh mbuo gorngv naaic yie zungv mv hiuv duqv zoux lorqc. Ok, da'gauh mangc. Nor za'gengh fin-saeng gorngv waac ziex deix mienh muoz. A'hneiv nyei, caux yie yietc zungv mienh muoz longx hnyouv ih muonz mbuo aengx duqv cuotv mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Laengz zingh camv. Mv deix nor haiz gorngv wuov gu'lingh fin-saeng bun nor haiz jorm deix oc. Yie mbuo taaih deix gengh jorm haic loh. Yie naaiv zingh maengc zungv haiz jorm nyei. Mv baac mv deix i ziex hnoi nor se douz-sioux nor se buatc zoqc deix. Se gorngv zingh maengc naaiv douz-sioux camv nor mangc jienv maengc nor domh mbong mv buatc. Mv baac ih hnoi se mangc buatc norm mbong se nqaengc nyei. Yie mbuo zorqv norm mbong daaih mangc benx nyungc zeiv lorqc. Se gorngv haaix zanc mangc norm mbong mv buatc nor, hiuv duqv gorngv douz-sioux camv haic, kouv haic. Yie mangc, yie mangc buatc norm mbong maengh nyei nor se haiz njien-youh deix. Hnangv nor za'gengh fin-saeng ni, za'gengh fin-saeng mbuo bung haiz jorm namx haaix nor ndiev naaiv bung aac? O, yie mbuo naaiv daaih laengz zingh Ziouv. Yiem a'hnoi ih hnoi duqv mbiungc niaa, duqv mbiungc daaih laangh maah. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Gauh duqv mienh muoz funv fuqv ga'fei zungv maiv zuqc fuqv loh, gaux meih loh. Duih camv duih hlo deix nyei fai? Duih hlo deix nyei oc. An jienv buonc buonc yuqc nyei oc. O, haiz longx hnyouv aqv. Se Ziouv tengx mbuo fuqv wuom, fuqv mbuo ga'fei ndeic nor, mbuo mv zuqc fuqv nor, gaanv jienv muangx dienx taaih oc. Cuotv daaih muangx dienx taaih duqv hitv kuonx muangx dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Se hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz nor se yie mbuo ganh ih buo laanh hnangv nor, yie mbuo gorngv waac zoqc deix oc. Ndau wuov yaac tov mbuox deix mienh muoz gorngv ndau wuov yie fuqv fin-saeng ninh maaih norm ndau wuov wuic dorn yiem mungv naan naaiv caux ninh jiu-baang mienh muoz gorngv oix mingh, ninh mbuo oix zuqc mingh wuov naaiv, ninh mbuo dingc daaih lauh deix nor, ninh gorngv ninh mingh nor se mv duqv cuotv dienx taaih oc. Caux gorngv taux lai jien fin-saeng nor, ninh yiem naaiv Zingh Maix lorqc, mv baac ninh maaih ninh nyei ndau wuov gong, ninh yiem mungv naan daaih taux Zingh Maix daaih, za'gengh heuc ninh caux yie duqv maengx Zingh Maix, ninh maengx nyanc jienv lai-hnaangx nyei nor. Ninh gorngv nyanc หมูกระทะ nor, hiuv duqv fin-saeng mbuo hiuv nyei fai หมูกระทะ? Fin-saeng ndau wuov hiuv duqv หมูกระทะ fai? หมูกระทะ hiuv duqv haiz ga'naaiv หมูกระทะ. Guei fin-saeng daaih hiuv nyei saah? Yie naaiv se hiuv nyei, ninh mbuo zorqv dungz orv ga'gaatv daaih an jienv norm nzormc daaih nqopv wuov naatv nyanc haaix lorqc daaih naaic. Ih zanc deix daan หมู naaic se gorngv dungz oc, หมู naaic dungz, หมู naaic se dungz. Gorngv หมู laaix, หมู laaix yie hiuv nyei, mv baac hiuv duqv dungz nyei, mv baac hiuv duqv กระทะ laaix hiuv duqv haaix. กระทะ naaic se benx norm caeng, caeng nqopv jienv wuov, caeng nqopv jienv, jorm nor zorqv dungz orv daaih hitv gu'nguaaic, napv napv ziqv ziqv yiem gu'nguaaic naaic zoux daaih nyanc. Hnangv nor หมูกระทะ. Ih zanc naaiv daan ziqv dungz orv loh, ih zanc naaiv ngongh orv yaac maaih, ndau wuov mbiauz yaac maaih, jaa-korngx yaac maaih, guei, nqingh nqoix hnyouv yaac maaih yiem naaic lorqc. หมูกระทะ. Zingh Maix naaiv gengh camv haic oc, mv norm poux nor za'gengh maaih camv. Mingh haaix ndau haaix daaih yaac oix nyanc mv norm หมูกระทะ. Maaih zaanc caux jaaix, mingh taux maaih ziex horngh nyei. Zaanc deix nor se nyanc hec deix, jaaix deix nor ga'sie ga'nyanc duqv longx deix nyei hnangv. หมูกระทะ. Se laengz zingh. Aa, ninh hnangv zanc, ih zanc naaiv ninh maaih jienv ninh mienh caux jienv ninh yiem hnangv naaiv dengh dengh nyanc lorqc, mv baac jiex fungx bun ninh nyei, duqv ninh mangc mv mangc, mv baac duqv kungx mangc, mv baac duqv kungx buatc mbuo lorqc. Dengh nyanc kuv. Ok. Hnangv nor se Bun ndo waac ih muonz naaiv se mbuo buo laanh hnangv nor se gorngv waac zoqc deix liuz nor, bun ndo waac za'fin fin-saeng tengx daux gaux liuz nor, jiez gorn dorh Ging-Sou liuz nor, aav dangh nqa'haav laai oc, Ging-Sou baac nqa'haav laai yie mbuo cingx daaih daux gaux weic mienh muoz mbuo, yaac daux gaux weic jiu-baang mbuo. Se gorngv mienh muoz mbuo haaix dauh maaih haaix norm hoc-dauh fai maaih haaix nyungc oix bun yie mbuo tengx jienv daux gaux nor, gunv binc fiev daaih oc, tengx jienv fiev daaih nor, da'yie mbuo nqa'haav yie mbuo zuqc zunv nqa'haav cingx daaih daux gaux. Hnangv nor ih zanc fin-saeng aac, bun ziangh hoc fin-saeng tengx daux gaux liuz naaiv aengx dorh jienv Ging-Sou mingh oc, fin-saeng. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, dorh jienv bun yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun yie mbuo maaih baengh orn. Ziouv bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv doic yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo juangc jienv jiu tong doic laanh orn hnyouv laanh. Yie mbuo yaac juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh longx jienv faaux. Liuz bun yie mbuo sienx duqv taux daauh taux mueiz, liuz bun yie mbuo zuqc piatv. Ziouv aac, mv daan yie mbuo ganh hnangv, yie mbuo yaac oix mienh muoz yiem naaiv dienx taaih maaih buonc juangc jienv hoqc Ging-Sou fai fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun norm qangx yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv tengx jienv nor mv dungx bun maaih nyungc jauv daaih nqaeqv zuqc yie mbuo, laanh zuqc bun yie mbuo, bun dongh wuov mienh muoz jorm hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, ninh mbuo muangx maiv haiz. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun yie mbuo gorngv nyei joux-joux waac cuotv daaih nqaengc nyei, bun mienh muangx duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv dorh yie mbuo oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv nor mbuo borqv jienv Ging-Sou mingh oc, saeng aac. Yie zorqv faaux oc, saeng. Se a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix. Liuz ndaangc wuov norm leiz-baaix se duqv guei liemh fin-saeng die dorh mbuo juangc jienv hoqc, yaac fih hnangv nyei yiem mv zaang Ging-Sou. Ih muonz yie aengx caux mbuo yietc zungv mienh muoz juangc jienv hoqc, yaac fih hnangv nyei yiem mv zaang Ging-Sou. Se ih muonz mbuo borqv nyei se hnangv nyei. Ih muonz mbuo borqv nyei se yiem 41 yiemc mingh taux 48 yiemc Ging-Sou hnangv. Liuz mbuo nyei hoc-dauh yaac daaih ei jienv Ging-Sou nor nyei hoc-dauh. Liuz mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux kaux Ziouv nyei leiz-latc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh wuov naaiv zaang sou se mbuo buatc taux gorngv zimh lorz fai gorn-baengx maaih camv mienh se gorngv taux se Ndaawitv fiev, mv baac ndaangc nor leiz-baaix yaac duqv guei liemh fin-saeng die dorh mbuo juangc jienv hoqc yaac gorngv taux se camv mienh gorngv taux se Ndaawitv fiev. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv zaang sou se dongh wuov gengh ndaauv nyei, naaiv bun mbuo oix juangc jienv hoqc borqv jienv mingh. Ih muonz nyei hoc-dauh se gorngv taux kaux Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo bun taux gorngv bun cing taux se Ziouv nyei bou fai yietc dauh dongh Ndaawitv, oix bun taux dongh Ziouv nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ninh bun ninh mbuo yiem seix zaangc, ninh mbuo nyei ziangh maengc longc jienv jiex se ninh mbuo oix zuqc dorh Ziouv nyei waac fai Ziouv nyei leiz-latc daaih benx da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz benx da'yietv dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc bun ninh mbuo yiem seix zaangc bun ninh mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic bun mbuo juangc jienv nor mbuo doqc jiex mingh daaih mbuo juangc jienv daaux nqaang daaih nzuqc zun gorngv deix. Yiem 41 yiemc mingh taux 48 yiemc Ging-Sou nor. Yiem 41 yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv, O Ziouv aac, tov bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Tov ziux meih laengz nyei waac njoux yie. Yie ziouc maaih waac dau huotv yie wuov deix mienh, weic zuqc yie kaux meih nyei waac. Tov meih maiv dungx zorqv zien leiz nyei waac cuotv nzengc yie nyei nzuih, weic zuqc meih nyei leiz bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Yie oix zanc-zanc ei jienv meih nyei leiz-latc taux yietc liuz yietc seix. Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Yie oix yiem hungh diex nyei nza'hmien gorngv meih hatc nyei waac. Yie zungv maiv zuqc nyaiv, weic zuqc yie a'hneiv meih nyei lingc, se dongh yie hnamv nyei. Yie taaih meih nyei lingc, se dongh yie hnamv nyei. Yie yaac fei fangv meih nyei leiz-nyeic. Hnangv naaic mbuo juangc jienv doqc jiex daaih yiem 41 yiemc daaih taux 48 yiemc Ging-Sou. Liuz yie dorh daaih maaih i joux waac, mbuo buatc taux gorngv maaih i joux waac yiem naaiv. Da'yietv se mbuo mangc yiem taux dongh wuov 41 daaih taux 43, mbuo buatc taux ninh gorngv taux maaih tov, gorngv taux tov. Tov lorqc mbuo mangc taux dongh mbuo buatc maaih buo nyungc, buo nyungc tov. Liuz da'yietv nyungc se gorngv taux tov bun cing-meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux yietc dauh dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei hungh diex fai yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux gorngv ninh nyei maengc se hnoi-hnoi oc, hnoi-hnoi, hnoi-hnoi muonz-muonz daux gaux tov Tin-Hungh, bun cing Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv bun mbuo se gorngv mbuo mv zeiz kungx gorngv taux gorngv wuov Ndaawitv nyei maengc fai ih jaax hnoi mbuo mouz dauh mbuo Giduc mienh fai yiem naaiv lungh ndiev fai mbuo yietc zungv dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei maengc ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev se mbuo hnamv gorngv mbuo yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx, yiem jienv baamh gen dongh wuov orqv nyei mbu'ndongx qangx, liuz mbuo yiem jienv setv mueiz nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi naaic mbuo hnamv gorngv maaih ziex nyungc jauv daaih taux mbuo nyei maengc, oix yuoqc mbuo, oix baeng mbuo, oix zoux bun mbuo leih go Ziouv. Mv baac longc jienv jiex mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc dauh mienh mbuo zien sienx Ziouv nyei mienh fai mbuo zien gan Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc hnoi-hnoi tov Ziouv korv-lienh mbuo. Liuz tov Ziouv hnamv mbuo, mv baac mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv mbuo tov Ziouv korv-lienh mbuo se yietc nyungc naaic mbuo oix zuqc hnamv taux da'yietv aqv, mbuo daux gaux mbuo hnamv taux gorngv mbuo daux gaux tov Ziouv korv-lienh mbuo, tov Ziouv hnamv mbuo, tov Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo. Liuz mbuo da'yietv nyungc mbuo hnamv taux mbuo oix zuqc daaux nqaang daaih zaah mbuo ganh ndaangc, hnamv taux mbuo ganh nyei maengc ndaangc, mangc gaax mbuo nyei maengc naaic ih hnoi mbuo ziangh daaih mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Liuz mangc gaax mbuo nyei maengc se corc puix nyei fai, mbuo nyei maengc corc ei yiem doix Ging-Sou njaaux nyei fai, ei doix Ziouv nyei waac hatc mbuo nyei fai. Mbuo oix zuqc hnamv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei maengc corc mv gaengh yiem puix yiem horpc Tin-Hungh nyei za'eix, longc jienv jiex se mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, liuz tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv mbuo buatc dongh norm dorngx naaiv, gorngv mbuo benx tov nyei waac. Liuz da'nyeic ninh gorngv taux, tov ziux meih laengz nyei ngaengc waac njoux yie. Norm dorngx naaiv mbuo hnamv taux gorngv Ziouv ninh laengz jienv nyei ngaengc waac njoux mbuo. Ziouv nyei laengz nyei ziepc, mbuo buatc da'yietv joux, Ziouv ninh se ziepc zuoqv nyei hnamv mienh nyei Ziouv. Maiv gunv mbuo ndongc haaix oc, ndongc haaix waaic, mbuo ndongc haaix ziqc zuiz, da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz fai mbuo ziepc zuoqv nyei daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh zungv oix guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Ziouv hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Ziouv mv guangc mbuo. Ziouv ninh laengz nyei ngaengc waac ninh njoux mbuo, mv baac mbuo hnamv taux gorngv mbuo buatc taux Ziouv laengz nyei ngaengc waac ninh njoux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang, yietc gitv lungh ndiev jiex yietc gitv lungh ndiev, mbuo buatc Ziouv laengz nyei ngaengc waac dongh wuov bun taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mv bungx ndortv. Ninh laengz nyei ngaengc waac ninh zungv oix zuqc zoux ziangx. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv laengz nyei ngaengc waac weic njoux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh 400 lengh hnyangx, mv baac Ziouv zungv njoux ninh mbuo cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ziouv dorh ninh mbuo cuotv daaih yiem jienv deic-bung-huaang, Ziouv laengz jienv ngaengc waac bun mbuo oix duqv bieqc Kaa^naa^an, mv baac nqa'haav ninh mbuo duqv bieqc daaih, ninh mbuo duqv bieqc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux norm dorngx Ziouv laengz nyei ngaengc waac bun taux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ih hnoi mbuo hnamv taux gorngv Ziouv laengz nyei ngaengc waac, Ziouv laengz nyei waac bun mbuo duqv njoux, fai Ziouv laengz nyei waac bun mbuo duqv njoux, da'faanh mbuo sienx ninh, mbuo gorngv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh, mbuo sienx gorngv Ziouv laengz nyei waac ninh mv bun ndortv ndau. Liuz Ziouv laengz nyei waac bun ninh, ninh guangc zuiz bun mbuo. Ziouv ninh zungv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, guangc nqoi zuiz bun mbuo, liuz oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo mv piatv tin-dorngh, hnangv dongh ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en mv piatv I^saa^laa^en, mv piatv wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Mbuo hnamv taux dongh norm dorngx naaiv. Liuz da'faam nyungc tov se mbuo gorngv, tov meih maiv dungx zorqv zien leiz nyei waac cuotv nzengc yie nyei nzuih, weic zuqc meih nyei leiz bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Norm dorngx naaiv, mbuo mangc taux gorngv tov Ziouv oc, mbuo hnoi-hnoi tov Ziouv weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, tov Ziouv mv dungx zorqv ninh nyei waac, ninh nyei leiz, ninh nyei lingc cuotv nzengc mbuo nyei nzuih. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo zoux daaih mbuo yietc dauh mienh gorngv taux mbuo gan Ziouv, se gorngv mbuo hnamv mangc gaax mbuo, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei zien leiz zoux fai ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux nor, mbuo hnamv taux gorngv Ziouv ninh yaac maaih dorh Tin-Hungh nyei zien leiz daaih gunv jienv mbuo, hangh jienv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ninh yaac mv haih zorqv ninh nyei leiz-nyeic fai ninh nyei zien leiz cuotv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv kaux Tin-Hungh fai mbuo mv oix dorh ninh nyei lingc fai ninh nyei leiz dorh daaih zoux gorn-ndoqv. Hnangv naaic nor mbuo hnamv taux gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se mbuo hnamv taux gorngv Ziouv nyei leiz-nyeic fai Ziouv nyei leiz daaih zoux bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx se weic zuqc dongh naaiv yietc kang. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc mingh taux da'nyeic kang. Da'nyeic kang naaic mbuo mangc taux gorngv laengz waac. Laengz waac norm dorngx se daaux nqaang daaih mbuo da'yietv nyungc mbuo tov, da'nyeic nyungc laaix mbuo laengz waac. Mbuo laengz waac laaix bun mbuo mangc gaax mbuo laengz nyei haaix nyungc waac. Ninh gorngv taux, yie oix zanc-zanc ei jienv meih nyei leiz-nyeic taux yietc liuz yietc seix. Mv norm dorngx naaic mbuo hnamv taux gorngv, mbuo buatc taux gorngv mbuo mienh muoz caux yie, ninh mbuo maaih daux gaux, mbuo maaih daux gaux laengz ngaengc waac caux Ziouv jiex nyei fai? Mbuo maaih deix naaic nyungc zeiv daaih mbuo hnamv taux gorngv mbuo maaih laengz ngaengc waac caux Ziouv. Beiv hnangv ih jaax hnoi oc, mbuo yietc zungv mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, maaih deix mbuo duqv hoqc liuz Ging-Sou, liuz mbuo goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc, liuz mbuo maaih deix mbuo mingh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien, souv jienv yiem jiu-baang nyei nza'hmien, liuz mbuo laengz hnangv nor, laengz zipv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, se mbuo laengz caux Ziouv daic, caux Ziouv biopv, laengz caux Ziouv aengx juangc nangh daaih, se mbuo jiex wuom nyei leiz wuov. Hnangv naaic bun mbuo mangc gaax dongh mv norm dorngx naaiv mbuo maaih laengz ngaengc waac caux Ziouv nyei fai? Naaiv nyungc zeiv daaih mbuo bun cing taux mbuo gorngv taux laengz ngaengc waac. Fai mbuo laengz ngaengc waac caux Ziouv gorngv yietc liuz dongh wuov ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux yietc liuz yietc seix. Mbuo ei jienv Ziouv nyei leiz-latc se mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo laengz nyei ngaengc waac ei jienv Ziouv nyei leiz-latc yietc liuz yietc seix. Mbuo ih hnoi mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou Ziouv nyei waac, mbuo nyei maengc yiem naaiv seix jomc, mbuo yietc liuz yietc seix. Naaiv mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei waac zoux, maiv camv yaac maiv zoqc. Mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou yangh, oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac dorh mbuo. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo maaih laengz nyei ngaengc waac se hnangv naaic. Liuz da'nyeic nyungc ninh gorngv taux, yie ei jienv meih hatc nyei waac zoux. Hnangv naaic mbuo mangc fai fih hnangv nyei, ei jienv Ziouv hatc nyei waac zoux. Ziouv hatc nyei waac zoux lorqc, mbuo hnamv gorngv mbuo yaac mv haih gorngv mbuo maaih banh zeic haih zoux duqv jiex ndaangc Ging-Sou njaaux mbuo. Da'faanh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc, mbuo mv zoux, mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo oix zuqc guangc nzengc baamh gen dongh wuov waaic nyei jauv, simv nqoi baamh gen waaic nyei jauv, dongh hmuangx nyei jauv, mv benx nyei jauv. Ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux lorqc, za'gengh longx haic aqv. Weic zuqc gorngv taux weic Ging-Sou nyei waac se benx gorn-ndoqv weic dorh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo mangc taux maaih yietc kang, ninh gorngv taux yie oix yiem kungx-diex nyei nza'hmien gorngv meih hatc nyei waac, yie zungv maiv zuqc nyaiv. Hnangv naaic mbuo norm dorngx naaic mbuo buatc taux, mbuo hnamv taux gorngv yietc dauh Ndaawitv, ninh oix yiem hungh diex nyei, mbuo buatc taux yiem hungh diex nza'hmien fai ganh dauh fai yiem hungh diex nza'hmien gorngv taux Ziouv nyei doz, gorngv taux Ziouv nyei leiz-latc, gorngv taux Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jiouv dauh Tin-Hungh, zeix lungh ndau dauh Tin-Hungh, dongh maaih lingc maaih qauv dauh Tin-Hungh. Beiv hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc taux yiem siang-ngaengc buv nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Baulo nyei maengc. Ninh yaac yietc dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh zunh kuv fienx, ninh yaac maiv zuqc, ninh yaac maiv gamh nziex, ninh yaac maiv nyaiv, maiv nyaiv weic kuv fienx. Maiv gunv hungh diex fai baeqc fingx zoux jienv nyei mienh, ninh mingh taux ninh zungv oix zuqc gorngv kuv fienx, yiem loh fai cuotv loh ninh zungv oix zuqc gorngv kuv fienx, ninh maiv nyaiv weic kuv fienx. Norm dorngx yietc zungv ndau mbuo Giduc mienh, mbuo hnamv taux gorngv benx dongh, benx mbuo nyei buonc gong, benx dongh mbuo gorngv Ziouv nyei zien leiz weic bun taux ganh dauh, gorngv Ziouv nyei waac bun ganh dauh fai zunh kuv fienx bun ganh dauh, fih hnangv yietc zungv dongh wuov bun tengx duqv ganh dauh, orn duqv ganh dauh, henv jiex daaih bun mbuo ganh longx Tin-Hungh. Norm dorngx mbuo buatc taux yietc nyungc gorngv taux, yie taaih meih nyei lingc se dongh yie hnamv nyei. Yie yaac fei fangv meih nyei leiz-nyeic. Norm dorngx naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc taaih Ziouv nyei lingc. Ziouv nyei lingc se yiem Ging-Sou hatc mbuo, njaaux mbuo. Mbuo oix zuqc taaih Ziouv nyei waac benx da'yietv. Ih jaax hnoi bun mbuo mangc gaax, ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc taux norm baamh gen nyei ziangh hoc mbuo buatc taux maaih goiv yienc tiuv siang jienv mingh. Maaih deix mienh maiv oix Ziouv nyei waac, buatc Ziouv nyei waac mueiz doqc zamv jienv mingh. Maaih deix mv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei ganh nyei eix zoux. Maaih deix dorh Ging-Sou daaih zoux ei mbuo, fai dorh Tin-Hungh daaih zoux ei mbuo, mv zeiz gorngv mbuo mingh zoux ei Ging-Sou nyei waac, fai mbuo mingh zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Naaiv mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, mbuo oix zuqc taaih Ziouv nyei waac benx da'yietv, weic zuqc Ziouv nyei waac se dongh Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei. Liuz mbuo oix zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz haaix zanc mbuo oix zuqc fei fangv fai hnamv jienv Ziouv nyei leiz-nyeic, weic zuqc Ziouv nyei leiz-nyeic se dorh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv lungh ndiev bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh, tengx mbuo faix fim, ganh longx Tin-Hungh, bun mbuo mbungh jienv dongh wuov baamh gen dongh waaic nyei jauv daaih taux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih maaih qangx, haih jangx taux Ziouv nyei waac, haih simv duqv cuotv. Naaiv maaih yietc kang bun mbuo mangc taux, gorngv taux laengz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc. Liuz mbuo mangc taux yiem wuov, fih hnangv nyei yiem Hipv^lu Sou, Hipv^lu Sou ninh gorngv taux, ninh cuotv mv nangc nzengc, Hipv^lu Sou naaiv gorngv taux, mbuo buatc taux ninh gorngv taux, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac se, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengh laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv taux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv fim caux mbungv dauh gapv nyei dorngx, caux haih siemv duqv mienh, siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux hnamv cuotv nyei sic. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh yiemc Ging-Sou naaiv, Hipv^lu Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac se maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz, liuz bun mbuo haih goiv yienc duqv mbuo nyei maengc, hnangv beiv hnangv yietc zungv nzuqc i maengh laic, bun haih nzopv duqv bieqc taux mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei mbungv dauh mbungv fim gapv nyei dorngx, haih siemv dongh mbuo yiem hnyouv hnamv mv gaengh cuotv mv baac zungv haih siemv duqv cuotv yietc zungv. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc taux dongh yietc kang, dongh wuov setv mueiz yie mangc deix yie dorh Yo^su^waa da'yietv zaang yiem da'betv yiemc, ninh gorngv taux mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih mbuo buatc hnangv nor. Ninh gorngv, maiv dungx la'kuqv, zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Hnangv naaic mbuo buatc taux yietc dauh dongh Ziouv nyei bou, yietc dauh Yo^su^waa, ninh nyei maengc ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih ndorm muonz maiv la'kuqv, dorh Ziouv nyei waac daaih fei fangv, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, tengx ninh mbuo faix fim, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei yietc zungv haih zoux duqv longx, zoux duqv dunh yunh. Norm dorngx mbuo buatc taux za'gengh longx haic bun taux mbuo yietc zungv Giduc mienh oc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, tengx jienv mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, mbuo yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Mbuo zuqc longc jienv jiex se oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv dorh mbuo nyei maengc hnoi-hnoi oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun Saeng Die aengx tengx jienv mbuo borv deix. Ok, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, dongh fin-saeng duqv dorh Ging-Sou daaih orn hnyouv haiz longx haic oc. Liuz nor, bun deix ndau waac guei liuz fin-saeng duqv zipv deix hnyouv Ziouv nyei waac fai, liuz nor aengx taan deix bun yie mbuo. Fin-saeng, liuz laengz zingh fin-saeng Fin oc, liuz wuov dorh deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Yie jangx taux lorqc liuz, naaiv Ging-Sou njaaux mbuo camv gau, mbuo maaih camv nyei mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo daux gaux nor, mv zeiz kungx weic baengc nyei jauv mv baac weic mbuo nyei sienx fim, weic mbuo haih nitv Tin-Hungh, weic mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zanc-zanc, haaix zanc yaac yiem mbuo nyei hnyouv jangx jienv, yiem mbuo nyei nzuih mbuo gorngv nyei waac la'haaix. Mv baac mbuo za'gengh naaiv mbuo haaix zanc haiz mienh muoz, mbuo ganh yaac zeiz, mienh muoz yaac zeiz, daux gaux tov nor kungx haiz tov baengc nyei gauh camv. Yie hnamv daaih se maaih camv nyei nduov, mbuo nyei ganh nyei nza'hmien mbuo daux gaux weic naaiv nyei lorqc, weic bun mbuo haih nitv Tin-Hungh, haih ei Ging-Sou nyei waac naaiv za'gengh jienv haic. Mv baac maaih deix nor, pou-tong nduov, maaih deix nor mbuo mv jangx taux naaic, mbuo kungx daux gaux weic orv sin nyei jauv orqc. Mv baac lingh wuonh nyei jauv naaiv, mbuo nitv Tin-Hungh se benx lingh wuonh nyei jauv. Naaiv za'gengh longx haic liuz aeqv, mbuo nqa'haav naaic dongh dorh mbuo heuc mbuo jangx jienv Ging-Sou nyei waac deix, Yo^su^waa Sou fai deix naaic nduov, za'gengh longx gau, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux oc. Dorh nduov Ging-Sou nyei waac daaih ndorm muonz mbuo doqc liuz, aengx dorh daaih zaangh, jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo dorh daaih hoqc jienv ei jienv zoux naaiv za'gengh dongh wuov mbuo dauh dauh qiemx zuqc nyei oc. Laengz zingh gau fin-saeng dorh deix Ging-Sou daaih tengx mbuo Ndaawitv Hungh daux gaux nyei waac, tov Tin-Hungh tengx ninh nyei waac mbuo yaac hiuv duqv gorngv tengx mbuo yietc zungv fih hnangv nyei oc. Naaiv laengz, yie se mv maaih haaix nyungc gorngv camv lorqc, liuz laengz zingh fin-saeng dorh naaiv daaih tengx mbuo jangx taux orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo hoqc jienv zoux. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng tipv deix. Fin-saeng njaaux nor yie mv baac jangx taux yie ganh nyei buonc. Yie duqv tov Ziouv haaix nyungc liuz nor, dongh yie maiv gaengh duqv nyei fai nor, yie haiz haaix jangx mv maaih nor, za'gengh tov nor mbuo tov nduov waac mbuo ganh nyei, mbuo oix nyei jauv. Mv baac nduov waac dongh fin-saeng njaaux naaiv tov mbuo ganh nyei maengc haih ei Ziouv nyei waac, za'gengh buatc horpc haic Tin-Hungh nyei hnyouv nyei. Ninh naaiv yie mv baac tov jiex nyei. Zinh ndaangc naaiv yie tov, zinh ndaangc gorngv jangx nduov waac doqc Ging-Sou wuov zanc fin-saeng yie tov, yie tov Tin-Hungh dorh yie mingh zoux Ziouv nyei haengh douh, mingh jiex kaeqv deic-bung. Tov nyei, yie jangx zuqc yie waac Ging-Sou horqc nor, ninh mbuo haaix zanc yaac gorngv nor maaih daux gaux nyei hnoi se leiz-baaix faam oc, maaih daux gaux nyei muonz. Ninh nor yie zanc-zanc tov, mv baac Ziouv maiv dorh yie mingh jiex kaeqv deic-bung. Ziouv maiv dorh yie mingh zoux haengh douh. Naaiv se baac Ziouv maaih Ziouv nyei za'eix. Ziouv dorh yie daaih zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv Taiv deic oc, caux Janx zoux gong daaih duqv 20 lengh hnyangx, cingx daaih aengx nzuonx daaih caux nduov waac mbuo mienh zoux gong yiem naaiv, zoux deix tengx deix mbuo mienh nyei gong la'haaix. Naaiv mienh mv baac naaic yie nyei, yie mv nangc haiz nduov waac kaeqv fuqv zunh doz aqv. Mv nangc haiz meih zunh doz, mv nangc haiz meih njaaux Ging-Sou. La'haaix ninh gorngv, naaiv yiem Janx wuov bung naaiv yie njaaux camv nyei, yaac zunh doz camv nyei oc. Mv baac mienh naaiv yie haiz nyei waac mv gaux naaiv, yie haiz mv nangc bungx hnyouv, haiz mv nangc, yaac mv nangc oix zunh doz, mv nangc oix njaaux weic zuqc Ziouv nyei waac naaic mbuo la'guaih longc mbu'tong nyei waac fai longc fu'jueiv nyei waac fai gorngv daaih haiz mv zien mv jaav nyei, haiz dorngc dorngc nyei lorz mv duqv waac nzoih gorngv naaic haiz ganh haiz mv oix, ganh haiz mv oix dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv naaiv nor zoux. Naaiv se daaih mv nangc njaaux mienh mbuo Ging-Sou fai zunh doz yiem mienh waac. Zinh nzunc naaiv gengh kouv nyei lorqc. Mv baac yiem Janx nyei nor se zanc-zanc, zanc-zanc nor leiz-baaix zungv Ging-Sou dorh benx Janx wuov bung. Naaiv se tov zuiz mienh muoz oc. Liuz naaiv fin-saeng gorngv taux laengz waac. Yie mv baac hnamv daaih yie maaih hnyouv waac, fin-saeng gorngv ninh yie maaih hnyouv waac dongh yie laengz Ziouv liuz gaengh duqv zoux maaih nyei fai? Mbuo ganh oix zuqc samx mangc mbuo ganh nyei maengc orqc. Gorngv mbuo laengz gorngv oix ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux, oix muangx Ziouv nyei waac, oix ei Ziouv nyei Ging-Sou laengz jienv, oix zoux nyungc zoux nyungc, se gorngv mbuo mv gaengh duqv zoux, oix zuqc hnamv dangh, oix zuqc hnamv dangh. Yie mv baac yie jangx duqv gorngv yie laengz hingh taux Ziouv nyei gong. Mv baac yie laengz jienv ndau wuov zoux Ziouv nyei gong, ziex nyungc nor mbuo mv laengz cuotv nzuih mv baac mbuo daux gaux tov Ziouv dorh jienv mbuo, mbuo laengz zoux Ziouv nyei gong. Zien-zien mbuo nyei qaqv naaic faix haic, zoux Ziouv nyei gong hlo haic naaic, haih laengz maiv duqv yaac ga'nziex maiv laengz. Mv baac se yietc hnoi zoux jiex yietc hnoi, yietc hnoi bangc Ziouv yietc hnoi. Yie caux nyei dorn ih zanc naaiv, yie caux nyei dorn mingh zoux gong. Yie mbuo lungh ndorm nziouv nyei i dauh diex a'hneiv jienv cie cuotv mingh huaav zoux gong dorngx, zoux gong biauv aqv. Yie cuotv biauv, yie cuotv biauv naaic, yie daux gaux tov ih hnoi se Tin-Hungh dorh, tov Tin-Hungh tengx, bun yietc norm hnoi dongh ndau maaih fuqv maaih en maaih loqc nyei hnoi, haih zoux duqv Ziouv nyei gong ziangx, zoux duqv Ziouv nyei gong tong la'haaix, tov cong-mengh la'haaix, deix jauv la'haaix. Za'gengh fin-saeng gorngv tov yaac laengz zoux deix jauv naaic, yie haiz, yie jangx taux naaic, yie haiz laengz zingh Tin-Hungh. Yietc hnoi Ziouv dorh yie jiex yietc hnoi, yietc hnoi tov Ziouv dorh yie zoux Ziouv nyei gong ziangx yietc hnoi. Mv haih laengz gorngv yie haih zoux ziangx yietc hnyangx, dorng yietc hnyangx zoux duqv ndongc haaix gong, mv baac yietc hnoi, yietc hnoi bangc jienv yietc hnoi nyei Ziouv qaqv nyei mingh. Naaiv mbuo manc-manc manc-manc mingh, ninh buatc Ziouv dorh jienv nor, se gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mv laamz go mv baac yietc mbiec yietc mbiec bangc jienv mangc jienv yietc mbiec laamz jienv mingh nor, nqa'haav lauh ninh mingh duqv go deix nyei, buatc diev cuotv daaih naaiv haaix mingh go nyei. Se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih laamz i mbiec, zeiz yietc mbiec laamz, mv baac yie manc-manc manc-manc laamz jienv mingh. Se laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng haic naaiv maaih mienh laengz zingh fin-saeng camv nyei oc. Maaih mienh yaac tov daux gaux weic yaac camv nyei ih hnoi. Liuz nor dangh nqa'haav laai ndau wuov fin-saeng maaih deix hnyouv ga'naaiv tipv borqv nqa'haav fai ndaangc mbuo doqc mienh nyei ndau wuov nzaangc liuz nor daux gaux weic mienh muoz. Maaih tipv oc, saeng aac. Mv baac yie nor yie maaih nyei oc, yie maaih naaiv se maaih bun fin-saeng tengx doqc nzaangc. Fin-saeng gauh haih doqc deix, yie gauh fatv haih doqc. Naaiv dauh naaiv oc, dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv, yie bungx cuotv fin-saeng tengx doqc oc. Naaiv, dorh liuz lakv nyei. Zorqv yie buo dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh dorc oc, fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun dorc. Aav dangh aengx tov guei fin-saeng tengx daux gaux nor, jangx jienv dauh dorh liuz lakv oc, fin-saeng aac. Tov fin-saeng fiev njiec nor dorh liuz lakv oc. Daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic, yaac daux gaux weic ninh ganh nyei buonc, ninh nyei buonv-sin, ninh maaih baengc naaiv, butv daaih lauh aqv, ninh baengc naaiv se duqv nyei oc. Daux gaux weic taux ninh hmuangv doic mbuo oc. Aengx mv dauh yietc dauh fin-saeng aac, mv dauh yietc dauh naaiv, wuov, ninh mbuo naaiv, ninh koiv, ninh mbuo naaiv, fin-saeng tengx doqc oc. Ninh gorngv mbae koi oc, mbae koi, gorngv laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc, baengh orn oc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh. Mv maaih mv dauh ninh doqc, mv dauh ninh ganh doqc, mv dauh naaiv ninh se benx Janx-mbuox oc, mv baac benx mienh se benx Janx-mbuox, ninh gorngv สมศรี วรการพัฒน์ วรการพัฒน์ ninh gorngv heuc ndau wuov daux gaux weic deix ninh nyei hmuangv doic oc, daux gaux weic ninh hmuangv doic. Fin-saeng mv dauh heuc สมศรี naaiv, daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic. Mv dauh ziex jangx dongh wuov fin-saeng doqc ninh mbuox dauh heuc ga'naaiv, fin-saeng doqc nzunc gaax, ninh buatc ninh fiev daaih nzunc gaax camv deix, mangc gaax maaih hnyouv fai. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo, mbuo gau, yie yaac zuqc haiz ga'naaiv yaac nzie horqc wuov butv haa oc, butv haa, butv haa hnamv daaih ninh butv haa oc, ninh fiev nangc, nangc liuz nangc cuotv nziangx, butv haa hoic yaac maaih maiv gaengh longx. Saeng mbuo daux gaux oc, daux gaux weic, mbuo daux gaux weic ninh. Ok. Ninh nyei mbuox se Goiv lorqc, Goiv. Heuc Goiv, Goiv butv haa. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux mv dauh Bungx Waanc fai Waanc, Bungx Waanc แซง tin doz oc. Waanc Fuqv, Waanc Fuqv, Waanc Fuqv, Waanc Fuqv daaih Waanc Fuqv. Naaiv gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, weic deix hmuangv doic maiv maaih sienx fim. Longx nyei lorqc, tov Ziouv tipv gorx mbuo nyei sienx fim. Daaih Waanc Fuqv nyei orqc. Waanc Fuqv, Waanc Fuqv, se gorngv caiv mbuo mienh waac daaih heuc Waanc Fuqv lorqc. Waanc Buv, Waanc Buv. Mv deix maaih yietc dauh, mv deix gorngv Bungx Guaang. Bungx Guaang. A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih, duqv haiz fin-saeng mbuo douc Ziouv nyei waac gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun fin-saeng mbuo camv jienv faaux oc. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei oc. Daaih yietc dauh oc. Mbaanh Zuangx se Bienh Zuangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh camv haic. Ninh laengz zingh Tin-Hungh camv. Fih hnangv nyei mbuo yietc zungv lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Daaih dongh jauv dauh, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie nyei hmuangv doic daaih jangx wuov, jangx mbuo doqc nzunc mi'aqv. Yie a'hneiv aengx duqv buatc fin-saeng mbuo taan nyei kuv fienx za'gengh longx haic. Tov Ziouv ceix baengh orn caux tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc. Naaiv ninh tov daux gaux fai? Yie tov gauh camv nor, yie tov bun yie ganh horpc Ziouv nyei eix. O, longx haic. Naaiv yiem Faatv Guoqv oc. Dauh heuc Guv Giv fai? Guv Giv Satan fai? Guv Giv Sali fai? Sali oc. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie hoqc nzung nyei jauv oc. Ninh oix hoqc nzung nyei jauv oc. Daux gaux weic ninh hoqc nzung nyei jauv. Guv Giv Sali oc. Leiz Guv Giv. Daux gaux weic deix Leiz Guv Giv nzung nyei jauv oc, hoqc nzung nyei jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Maaih dauh Bienh Da'gueix oc, fin-saeng naaiv Janx-Zei nzaangc loh. Bienh Da'gueix, Phan Đức Quý. Ninh gorngv tov fin-saeng daux gaux weic bun yie, ninh gorngv haiz từ năm ngoái đến bây giờ chưa khỏi. Ninh gorngv taux ninh butv wuov cụm từ ga'naaiv. Ninh butv nyei baengc duqv yiem buo hnyangx taux ih hnyangx zungv mv gaengh longx dangx gorn, daux gaux weic ninh. Bienh Da'gueix nyei baengc nyei jauv. Ok. Mv daaih yietc dauh oc, mv daaih ninh พิชัย ชูสกุล oc. ชูสกุล Yingh ninh gorngv tov fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic ninh oc. Nor ninh gorngv ninh tauv qiex mv nangc cuotv. O, ninh yiem wuov, ndo wuov, mbuo mienh waac heuc ga'nor, ndo wuov, mbuo mienh waac ninh heuc ndo wuov dingc zuiz, dingc zuiz biauv fai? Yiem wuov dingc zuiz biauv oc, dingc zuiz biauv la'haaix, เรือนจำ nor. O, daux gaux weic meih oc. Ih zanc meih yiem jienv เรือนจำ muangx fai? Yie buatc meih Facebook hnangv naaic nor se meih ganh fiev fai diex daaih fiev bun meih oc. Baac yie mbuo daux gaux weic meih oc. Ninh yiem wuov dingc zuiz nyei dorngx. Mbuo mienh waac heuc, norm dorngx heuc nyungc beiv mv hiuv mi'aqv. Ninh mbuo heuc nyungc oc? Ninh mbuo heuc พิชัย nor. พิชัย ชูสกุล Yingh, พิชัย oc. Yie mbuo daux gaux weic meih. Hnamv daaih maaih mbuoqc naaiv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ih hnoi dangh tov guei fin-saeng tengx daux gaux weic oc, daux gaux weic ninh nqa'haav mbuo haih duqv bun njaaux la'haaix. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Ih zanc daux gaux weic naaiv baengc duqv fai? Weic deix, hnangv weic deix jiu-baang la'haaix oc, mbuo hiuv gorngv daan mienh mueiz naaiv fiev nzaangc daaih gorngv taux ninh mbuo hmuangv doic hnangv, mbuo buatc jiu-baang baac gengh longc jienv. Daux gaux weic deix wuov, yie mbuo Taiv deic jiu-baang, yaac caux jienv Laauh Guoqv jiu-baang. Mv deix ih muonz naaiv se tov daux gaux weic mv deix i ndau guoqv jiu-baang. Yie mbuo deic-bung bungx nqoi nyei mv baac hnangv jiu-baang nor, bungx nqoi yiem sin la'haaix mv baac yiem hnyouv la'haaix nor maaih ziex nyungc. Maaih ziex nyungc nduov waac, zuqc baamh gen baengh, zuqc baamh gen torngv fai ndoh jienv, jienv haic. Za'gengh zuqc longc Ziouv nyei qaqv mbuo haih bungx duqv mbuo cuotv daaih maaih hnyouv jorm caux Ziouv, gan Ziouv longx, sienx Ziouv wuonv. Ih zanc nor mbuo buatc baamh gen hungh hec, baamh gen nqoi, baamh gen tengx duqv ziex nyungc. Ih jaax naaiv mbuo buatc lungh ndiev m'zing mangc duqv buatc nyei sic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc dongh mbuo mangc mv buatc nyei sic naaic ndo haic. Naaiv mbuo oix zuqc kaux Ziouv nyei qaqv tengx mbuo, dorh mbuo, mbuo se daaih haih maaih sienx fim henv, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Tov fin-saeng daux gaux weic deix hiuv daaih Laauh Guoqv nyei jiu-baang mv baac da'hnangv naaic nor, buatc ziex nyungc daaih haiz kouv nyei, tov Ziouv nyei qaqv tengx. Naaiv mbuo daux gaux orqc. O yie mbuo lomh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Duqv yie mbuo duqv buangh naaiv yaac duqv jiu tong, duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac se yie mbuo nyei Ging-Sou naaiv. Za'gengh maaih camv gau yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv, yaac mv daan hoqc hiuv hnangv, yie mbuo hiuv liuz yie mbuo qiemx zuqc hoqc ei jienv zoux. Ziouv aac, naaiv se hiuv duqv aqc nyei bun yie mbuo, mv baac yie mbuo dauh dauh horpc zuqc hnangv naaic zoux. Yie mbuo aqc nyei, yie mbuo yietc nzunc hoqc deix, yie mbuo nzunc hoqc deix liuz, yie mbuo bangc Ziouv, yie mbuo zoux duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx yie mbuo dauh dauh ih hnoi jangx jienv hoqc nyei Ging-Sou, tengx yie mbuo haih tov nyei jauv yie mbuo maaih tov ziex nyungc nyei, maaih yie mbuo tov daux gaux weic baengc nyei jauv, yie mbuo yaac qiemx zuqc tov bun yie mbuo haih zanc-zanc haih duqv nitv jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo ganh ngorc Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo hnoi-hnoi oix doqc Ging-Sou weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, weic tengx yie mbuo haih bangc Ziouv gauh camv jienv faaux, bun yie mbuo mv la'kuqv Ziouv. Yie mbuo nitv jienv Ziouv mingh nor, Ziouv ziouc bun ziex nyungc fuqv yie mbuo yangh naaic daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Ziouv aac. Ih jangx taux Taiv deic, Laauv deic nyei jiu-baang, yie mbuo jiex daaih mv gaengh lauh yaac duqv mingh nziaauc deix yiem Taiv deic nyei jiu-baang, yaac aengx duqv bieqc wuic la'haaix, yaac aengx duqv nziaauc deix Laauv deic nyei jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo buatc norm-norm jiu-baang daaih hnangv yie mbuo yiem Meiv Guoqv nor, yie mbuo haaix zanc yaac maaih dorngx qiemx lengc jeiv nyei, oix bun yie mbuo nyei jiu-baang wangc siangx yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien, oix bun jiu-baang henv, jiu-baang wangc siangx, jiu-baang henv nor, yie mbuo gorngv jienv se buatc njiec taux yie mbuo jiu-baang buonc-buonc mienh, aengx njiec taux dauh dauh gorqv-zeic nyei nza'hmien. Yie mbuo qiemx zuqc nitv Tin-Hungh, yie mbuo qiemx zuqc nitv Ziouv, qiemx zuqc yie mbuo haaix zanc yaac lorz Ziouv, bangc jienv Ziouv yiem, mv la'kuqv Ziouv nyei en, haaix zanc yaac ei jienv, hoqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux jienv mingh wuov nyungc. Ziouv aac, tov bun yie mbuo hnangv nor, yie mbuo za'gengh yaac laengz zingh gauh buatc Ziouv ganh zoux gong yiem Taiv deic, buatc ndau wuov duqv mienh zoux zoux youc sienx mv camv, mv baac zoux zoux youc sienx. Ziouv aac, naaiv za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv gauh buatc Ziouv zoux nyei gong, buatc ndau wuov Ziouv nyei fuqv aengx njiec taux yie mbuo Iu-Mienh, bun dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx. Ziouv aac, naaiv za'gengh longx haic. Tov Ziouv oc, tengx jienv yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic nyei jiu-baang, Ga'zei Guoqv, yie mbuo Canada jiu-baang yietc zungv yaac qiemx nyei. Yie mbuo oix bun yie mbuo nyei jiu-baang haih henv jienv faaux, oix bun jiu-baang yiem Ziouv nyei nza'hmien benx nzueic nyei jiu-baang, maiv dorngx nyaux maiv dorngx waac nyei jiu-baang wuov nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo. Hnangv naaiv nor yie mbuo ziouc hiuv duqv gorngv tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh jiu-baang mienh oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux jienv mingh, oix nitv jienv Ziouv mingh, yie mbuo nyei jiu-baang ziouc jiez gorn nzueic jienv mingh aqv. Ziouv aac, dorh ziec meih oc. Ih zanc yie mbuo yaac aengx oix daux gaux weic naaiv deix baengc mienh muoz-doic. Ziouv tengx jienv naaiv Liuz Lakv ninh ganh yaac ndongc wuov benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh. Za'gengh nor, mv deix yietc zungv yiem naaiv daux gaux naaiv ninh mbuo zungv hnamv Ziouv nyei, haaix zanc yaac muangx yie mbuo dienx taaih liuz, bieqc daaih caux jienv houc caux jienv daux gaux weic yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx jienv ninh buonv-sin baengc liuz, bun ninh haih duqv sin wangc siangx nyei, kuh yiem nyei, ninh ziouc haih dongh ninh zoux nyei buonc gong fu-sux Ziouv ziouc maaih qaqv zoux jienv mingh. Yaac tov Ziouv tengx jienv ninh hmuangv doic dauh dauh fih hnangv nyei, tengx jienv yietc zungv wangc siangx nyei fu-sux Ziouv. Aengx jiex mingh yaac tengx wuov Som Sic, ninh yaac tov daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic. Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei oc. Ziouv ganh tengx jienv ninh hmuangv doic, bun ninh mbuo yaac duqv haih duqv nitv Ziouv, haih duqv dauh dauh Ziouv qiemx zuqc nduov nyei dorngx. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, mv gunv maaih baengc fai maaih hmuangv doic bun lomh nzoih laanh horpc fim fai haih nitv Ziouv jienv mingh. Tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Jiex mingh yaac aengx tov bun wuov goiv nduov oc, ninh butv nyei baengc nduov, tov Ziouv ganh tengx ninh. Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh nyei baengc hnangv haaix nor, haaix nyungc nyei. Yie mbuo tov meih oc, tengx jienv ninh. Ninh ganh hiuv duqv ninh ganh haaix zanc yaac tov Ziouv, ninh, Ziouv hiuv duqv ninh nyei. Tov Ziouv ganh tengx ninh nyei baengc oc, dongh ninh qiemx nyei dorngx, tov Ziouv tengx ninh. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx naaiv Wuonh Fuqv naaiv yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx ninh nyei hmuangv doic, bun ninh nyei hmuangv doic yaac yietc zungv yaac jangx taux maiv la'kuqv Ziouv nyei en, yietc zungv nitv Ziouv nzuonx daaih fu-sux Ziouv, nitv jienv Ziouv mingh wuov nyungc. Ziouv aac, bun ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, muangx Ziouv nyei waac ei jienv zoux mingh wuov nyungc. Tov Ziouv tengx oc. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx naaiv Naa^ndin muoc fih hnangv nyei, ninh yaac oix tov bun ninh, ninh nyei hmuangv doic haih nitv Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv za'gengh longx haic yie mbuo dauh dauh, yie mbuo za'gengh dauh dauh mienh zungv yie mbuo qiemx zuqc hnangv nor. Tov Ziouv oc, ei ninh tov nyei waac tengx ninh haih haaix zanc yaac duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, ninh jienv Ziouv mingh oc. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Guv-Giv ninh yaac nduov benx dorh nzung nyei mienh beiv yiem jiu-baang liuz, qiemx hoqc nzung nyei ziangh hoc, hoqc nzung nyei jauv tengx ninh haih nduov maaih qaqv maaih cong-mengh, haih hoqc duqv nzung siepv nyei weic ceng Ziouv buoqc zaangc Ziouv nyungc. Tov Ziouv oc, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv da'gueix nduov mv longx lauh aqv liuz yaac tov Ziouv tengx ninh oc, dongh ninh qiemx nyei dorngx, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv kuh yiem nyei, tengx ninh haih yiem naaic bung maaih qaqv nyei, baengc longx ziouc maaih qaqv nyei gan, haih jangx jienv Ziouv, bangc Ziouv mingh wuov douc. Tov Ziouv oc. Nduov, mv dauh hieh Bi Cai ninh yaac yiem dongh wuov gorngv dingc zuiz nyei dorngx, yie mbuo yaac mv hiuv duqv haaix nyungc, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh nyei maengc nyei. Ninh, dongh ninh zoux mv horpc nyei dorngx, tov Ziouv ganh tengx ninh haih caux Ziouv zoux horpc, caux dongh wuov nziex hungh jaa fai zoux horpc liuz, tov Ziouv orn ninh nyei hnyouv, dongh yiem naaic nyei dorngx, kouv aqc nyei dorngx, tov Ziouv ganh tengx ninh haih yiem jiex, tengx ninh haih zoux sic caux dongh wuov goux ninh nyei wuov deix horpc nyei, muangx leiz nyei, bun dongh wuov goux ninh wuov deix mienh yaac caux ninh longx nyei. Ziouv aac, haih zuotc Yosepv nyei nyungc, nduov wuov, ziouc haih duqv Ziouv caux jienv ninh yiem, bun ninh maaih qaqv nyei, bun ninh haih duqv kuh yiem nyei yiem naaic kouv nyei dorngx, mv baac bun ninh haih yiem duqv jiex weic zuqc Ziouv caux jienv ninh yiem nyungc. Tov Ziouv tengx ninh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, weic deix yietc zungv daux gaux nyei jauv. Tov Ziouv ganh tengx dauh dauh ninh mbuo qiemx nyei, tengx ninh mbuo buatc Ziouv za'gengh tengx ninh mbuo caux ninh mbuo dongh yiem nyungc. Dorh ziec Ziouv nyei en oc. Fungx bun Ziouv naaiv dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O, laengz zingh oc, laengz zingh ndau za'fin fin-saeng yaac laengz zingh gu'lih fin-saeng dingc daux gaux weic yaac dorh gengh, yaac ndau za'fin fin-saeng dorh Ging-Sou daaih njaaux. Nor se ih muonz se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv hnamv daaih da'nyeic dieh nor leiz-baaix hmz yie mangc gaax dien ndau wuov, daaih jiex naaiv Faa Hlaax Saeng-Luoqc mbuo yiem nyei, Faa Hlaax Saeng-Luoqc mbuo cingx yiem nyei. Nor se laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo ih hnangv nyei. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo muangx dienx taaih nyei mienh yietc zungv oc. Liuz nor dien nor leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh baac. Yaac mbuox dien mienh muoz gorngv njang hnoi leiz-baaix luoqc oc, mbu'tong nor maaih ndau wuov Yunh Cingx fin-saeng daaih nor, mv baac norm leiz-baaix nor se mv maaih oc, weic zuqc ndau wuov Yunh Cingx fin-saeng ninh yaac maaih gong, yie yaac maaih gong, aav laai yaac maaih gong nor, yie mbuo oix zuqc mingh. Yaac maaih deix gong, yie mbuo oix zuqc mingh, mv zuqc yiem dingc naaiv. Mbuo zuqc maaih caangh laangh gong nyei jauv la'haaix. Nor se tov mbuox dangh mienh muoz. Naaiv ih muonz fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz fai fin-saeng maaih deix hnyouv gorngv nqa'haav fai? Maaih oc, mbuo bye bye mienh muoz. Ok, mbuo bye bye mienh muoz oc. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bye bye oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, tin-Hungh buangh oc. Tin-Hungh buangh.